Pavement construction hei sai rui na kahow bam the. Niw heipu tuang chaeng tawn khou thu CSOs Tamenglong, CSAT, ZUA, BACC, khatni Zeliangrong Inpui Tribe, daihmei khatni frontal organization na chap kana monitoring cell swna zauc kai puni, sai khou rui na kahowna kumna luai mak pui san kumna monitoring sw bam puni. Niw Tamenglong khou lungc bammei, chaeng daeng khou lungc bammei, khatni public mei nunc ta kaduna bammei kaguayna rui na cooperation tikaina tiilouna, thanc guaymei chaeng ti hei guayna thanc luailou ti khang guayna masuanglouna bam di kho twmei ta swanzauhlou tuang the.